Aijja bicibbar, Meir 18 tarik, 2017. Aijjar hóbor óilde. Mongdor uttore Bura Siddafarat mazé militari ókkol Meir 15 tarikor lóti cúru goríyore 17 tarik foijjonto accíl. Héçe bútore zaibar cót mazé ítarar kuñirore Ruháingar sóol uggúare hoóñra diyóre sóol uggúa mari félaiyé dé yíanoré zana giyé, zibá 90,000 thiañ lóti besa za dé héndilla sóol bóli hoiyóre yó zahír gorér. Moggúer rastattún Nefiyadó zargói dé héndilla garí ekkánoré andacá lagiyóre sáik goijjé dé héçe Arkán estetor fañs zon Ruháinga gereftar óiye bóli hoiyóre Bormár hóborot mazé lekér. Zeçé Mog garí solóiya Situ hoóde ibáre gereftar goijjé. Yarbaade ekzonottún 10 lák thiañ dóre loiyóre dalali gorédde Ngéng Céng hoóde ibáre yó gereftar goijjé dé yíanoré zana giyé. E fañs zon Ruháinga iínoré Thamuin mazé loizaibólla bóli toiyari goijjé dé bóli hoiyóre lekér. Bormar mazé Ruháinga musólman ókkolóre zedún zulúm gorér, iín loiyóre milai salé Palestain loiyóre eddilla bóli hoiyóre Middle East Monitor niusot mazé sual tuliyóre lekér. Hás gorí Bormá hoóde híyan Palestainor héndilla óigiyoi néki bóli hoiyóre thaithel diyóre Monitor niusot mazé lekér. Hás gorí Middle East Monitoror raithar íba decót mazé zaiyóre Bormáttu wafes aiccé dé aijjó deri noó, íbaye hálotoré saiyé dé Ruháinga musólman ókkolór mamela loiyóre, Palestain ókkolór mamela loiyóre ekdhilla óiye bóli hoiyóre zahír gorér. Zibáye Palestain adde Ju ókkol loiyóre zendilla hámela ókkol ór, héndilla Bormar mazé Buddhist adde musólman loiyóre héndilla mamela ókkol ekdhilla solér bóli hoiyóre hoór. Aññí zeddúr buddí faiyí, international worker adde ar United UN official ókkol loiyóre zedún aññí buddí ókkol faiyí, iín loiyóre milai salé aññí ekkán sual tuli fari dé, honó Bormáyo Palestainor dóilla óigiyoi néki bóli hoiyóre sual tuli fari hén hoiyóre lekér Middle East Monitor. Meir 15 tarikor din raitta Mongdor uttoror Rohingya dongot mazé Nemrettún hagos niyalaiyóre Ruháinga musólman ókkolé gudá soñi gorédde héndilla manúic ókkolóre militari ókkolé dóriyóre becá-becí zulúm goijjé, aró zulúm gorí baade thiañ háiyóre eri diyé bóli hoiyóre farillaye zahír gorér. Hás gorí 15 tarikor din raitta 13 zon foijjonto Ruháinga ókkolóre gereftar goríyóre thiañ háiye dé bóli hoiyóre farillaye hoór. Yarbaade tinnó gorif gorif Ruháinga ítara yó mas saitó giyé dé héçe ítararé gereftar goríyóre nahókkot mazé, Nakúya Sekkéngor mazé duñrai diyé dé yíanoré zana giyé. Hás gorí ehónor hálotot mazé Ruháinga musólman ókkol ze tin zon dóri loigiyói ítarar hóbor aijjó foijjonto nofar bóli hoiyóre zahír gorér. Yarbaade 16 tarikor dinó Mongdor uttoror Raimma bilottún 15 zon foijjonto manúic ókkol dóriyóre torcar goijjé aró thiañ háiye bóli hoiyóre farillaye zahír gorér. Mongdor doini Acuradar Mog Óucorimu Zothú hoóde ibáye thiañ diyóre ekkán but baindí ziyánor girós Tabbe Muhámmod Cáre diyé dé yíanoré zana giyé. Yarbaade yían loiyóre kessú thaimor mazé Massa ar kessú thaimor mazé WY áñça bóli hoiyóre farillaye zahír gorér. E but yíanor mazé gorif gorif Ruháinga ókkolóre thiañ ókkol dahái daháiyoré zodi but marer hén goilé NVC card loiyóre baade but mari fare. Thiañ lalsí di diyóre WY r ham adde ar NVC card or ham solar bóli hoiyóre farillaye zahír gorér. Ehónor hálotot mazé but yíanor baza diyóre 10-15 zon foijjonto manúicoré NVC card luwa faiyé bóli hoiyóre farillaye zahír gorér. Bútidongor uoror Pedabor fara, Rong fara ar Kuñir Hálit mazé tinnúa Ruháingaye becá-becí Ruháinga ókkolóre zulúm goríyoré dukkór hálotot mazé félar bóli hoiyóre farillaye hoór. Hás gorí Abdus Cukkur, bafor nam Nur Muhámmod, Petabor farar 60 bosór foijjonto boc ói giyói, ibáye aij foijjonto Ruáingga ókkolóre zulúm gorér buli hoiyóre Farildaye hoór. Yárbaade Hán ibár bafor nam Dil Muhámmod. Ibár bafó yar age Aitthúañgimú accíl. Ehónor hálotót máde ibáye yó tabbé gorér buli hoiyóre Farildaye hoór, hás gorí Rongfarat máde. Yárbaade Tahér bafor nam Ugeta Muhámmod Siddik hoóde ibáye yó Petabor farat máde becá-becí Ruáingga ókkolóre zulúm gorér buli hoiyóre Farildaye hoór. Ehónor hálotót máde Ruáingga ókkolóttun nizor górot máde táki nofarér, aró oinno zaga ókkolót máde lukai-lukai táka forér buli hoiyóre Farildaye hoór. E tinnó manúicor zoriya becá-becí zulúm ór buli hoiyóre Farildaye. Añárar hóbor gín onorár mobáilot faito mone hoilé foila cúrur modé sabskraib goríban. Sabskraib gorí baade dhandha gotí diyé bel aiccé hala, bel ibá oke gorí diban.